Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 7 a neu 15 panin ah 20na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah kamsang zuau theite hong pai ding a, tua kamsang zuau theite hong pai ciangin ah amaute i hilh a khial hilhnate panin ah kikem un ci-in ah hong vaikhakna, hong hilhna thu i za hi. Ute naute, hih kamsang zuau thei a kicite pen tuhun beka om hi lo-in ah, Topa Jesu hong pai ma prophet-te hun lai, Lai Siangtho lui hun lai pekin ah a na om khinsa hi a. Tua pen Jeremiah in ah ama i at Lai Siangtho Jeremiah a lian 23 a neu 9 panin ah 40na sung en le hangin ah, hih zuau thei kamsangte i omzia pen teltakin ah hong na hilh hi. In ah tua bangin ah zuau thei kamsangte a diakdiakin ah Baal min suangin ah thu hilh a, a nungta Pasian sang loin ah, a nungta Pasian zui loin a lehlamin ah thu a hilh, siatna lam ah thu a hilh zuau thei kamsang tampi tak a omna thu prophet Jeremiah in ah na na gen hi. Tua hi-in ah hih zuau thei kamsangte i pianziate i theih khit tak ciangin, a man taktak kamsangte eite in ah koici bangin ah khen thei ding hiam, koici bangin ah thei thei ding hiam cih tawmcik khat i kikum nuam hi. Tua sungah prophet man taktak ahih leh hih thu nam thum tawh kituak ding hi. A khatna ah, prophet mante in ah a nungta Pasian khat bek bia uh a, a nungta Pasian khat bek liansak in ah amah bek zahtakna pia uh hi. Tua ciangin ah a nihna ah, prophet man taktak ahih leh mizawng daipamte hehpih in ah don uh hi. A thumna ah, prophet man taktakte in ah justice ci-in ah thuman thutak adingin ah ding ngam, thuman thutak adingin ah a nuntaknate nangawn pia ngam in ah gen ngam uh hi. Gentehna bangin ah prophet Nathan in ah David kumpipa i khialhna a muh tak ciangin lau lo takin ah khial teh ci-in ah kumpi inn ah va pai ngiat in ah va pulak, va genkhia ngam hi. Tua bang prophet-te pen prophet taktak ahihna kimu thei. Tua manin ah tuhun khangthak hun tak ciangah zong Topa Jesu gen mah bangin ah zuau thei kamsang tampi tak a omna thu i mu ding hi. Tua bangin ah tuhun a modern false prophets a cihte in ah bangci bang mite hiam cih i et tak ciangin ah, a tomin ah Christianity, Christian nuntakna sungah singlamteh pha lo Christian nuntakna cih bangin ah hong na hilh uh hi. Tua manin ah Christian nuntakna pen gual lungnopna bekbek a kidim, pak tawh a pankhin lan ci ni, bangin ah a kipai nopna vive bek a om danin ah a hilh pawlkhat om a, tua pen modern false prophets tuate i ci thei hi. In ah i leitung nuntakna, i Christian nuntakna pen tua bang vive hi khin sam lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in zong eite hong sap tak ciangin ah ka nung zui un, nopna vive na mu ding uh ci lo in ah, ka nung zui un, na singlamteh pua in ah ka nung zui un ci ahih manin, eite in ah i singlamteh pua a Topa nung a zui dingin ah Topa in eite hong sam ahih manin, nopna vive om thei lo. Tua bangin ah nopna vive, hauhna vive, letna vive, minthanna vive i gen tak ciangin ah tua in ah tuate pen false, zuau thei kamsangte hi ci-in ah kingaihsun thei hi. Tua ahih manin ute naute, Isaiah a lian 5 a neu 20na sungah bang ci hiam cih leh, "Woe to those who call evil good and good evil." A hoih lonate a hoih in gen in, a hoihnate a hoih lo a gen mite in ah samsiatna thuak ta uh hen ci-in ah Isaiah in ah na gen hi. Tua manin thuman thutak a gen prophet, thuman thutak a pulak ngam prophet kamsang tuni in ah kisam hi hang. Tua manin Topa Jesu in ah tuni Lai Siangtho sungah zong bang gen lai hiam cih leh singkung pen a gah in ah kithei hi ci hi. Lingkung ah lenggah gah lo a, sialtal ling tungah zong theigah gah lo hi. Tua manin ah gah limci a gah lo peuhmah kiphuk ding hi ci lai hi Topa Jesu in. Tua manin ah tuni i gahna tungtawn ah mite in ah hong thei ahih manin gah limci limlim a gah ding in ah Topa in hong deih hi. Ei Khristiante tuisawpna i san kipan in ah hih prophet rule, prophetic rule ci in ah kamsang hihna mun khat ah eite i kihel hi. Tua manin ah prophet hihna, i kamsang i hihna ah eite in zong zuau thei prophet, zuau thei kamsangte bang hi loin a thuman a thutak kamsangte, gah limci a gah kamsang, prophet-te i hih theih nading i nisim nuntakna khempeuh in ah gah a limci a gah den, mite a dia phattuamna pia gah limci a gah dente i hih theih nading ah tuni in ah hanciam ciat ni ci in ah Topa kammal tawh tha i kipia hi.